I met Mary while working at the Sonesta Hotel in Desires Lounge. She was hardworking and motivated all who were around her. She made an impact on the team, and that made an impression on me. I send a warm congratulations and thanks for all you are you for all your support and hard work. Esaki ta di tur. M'a kuminsá na Sonesta, pero ora Sonesta no a habri ainda, nos a bai traha den kasino. Kasino a kuminsá na 89, despues ora kla, ora su hotel a kaba, m'a bai hotel. M'a kuminsá den Desires Cocktail Lounge. Di Desires Cocktail Lounge, m'a keda 5 aña ku e kompania, despues m'a bai Hulanda. M'a bin bèk for Hulanda, m'a bolbe kuminsá ku e kompania bèk atrobe. Te dia djawe. Tin asina hopi kos ku mi no por lubidá mas, tin asina hopi momentonan agradabel ku nos a pasa den hotel. Pero esun ku mi ta yama falta di dje ta Turi. Dus e ta un hefe, un bon hefe, el a siña mi hopi. Nevertheless, mi por a yam'é ki ora ku ta, el a siña mi hopi, danki na dje, mi ta unda mi ta. Anto, ya, i mi ta asina kontentu ku m'a traha ku e kompania mi ta. E hóbennan di awendia, mi ta bisa, nan siña, siña, pone un meta bosnan dilanti. Traha bon pasobra ta pa turista nos ta trahando. No, aunke bo ta wòrdu pagá pa bo trabou, pero pa turista ta mas efisiente ku duna un bon servisio. Semper duna un bon servisio, semper ku un smile na bo kara. Ora bo bin traha, no bin traha ku problema na trabou. Ah? Bisti bo pechi na trabou, ora bo bin traha, ora bo bai kas bo ta kit'é. Dus ora e bo no ta trese problema paden, bo ta bisti bo pechi, b'a lubidá di tur problema. Ora bo bai bèk, bo ta kita bo pechi, i ora bo ta bai ku bo problema. No trese problema na trabou. Semper keda ku un smile. Semper keda positivo. I ora bo ta hasi un bon trabou.